сэрии хонуутуттан эргийбэтэх буойуттарга бары туран чуумпураммыт кэриэстиэҕиҥ албан ааттарын. Эйэ иһин, көҥүл иһин, ийэ сири көмүскэспит албан ааккыт төлөнүрүө көлүөнэттэн көлүөнэҕэ. Умнуллубат хорсун быһыы, умуллубат тиһэх хаһыы, бүтүн күҥҥэ дуораһыйа иһилиннэ сүрэх аайы. Кэлэр кэмҥэ номох буолан, кэриэстэннэ хас ааттара, мэлдьи этэр герой буолан үйэлэргэ сылдьыахтара. Ильмень күөл мууһугар ытыһа-ытыһа ыстыыкка киирбиттэр. Өлбүттэр тыыннаахтар, күн бүгүн тыыннаахтар. Сыл ааһар, күн ааһар, кырдьыбат эбиккин. Сүрэххэ эдэр саас, эдэр саас эрчимэ. Өрөгөй ыһыаҕар мунньустар бу күҥҥэ Албан ырыата дуорайар эһиэхэ. Эһиги үөрүүгүт, биһиги үөрүүбүт. Үс төгүл өлбүккүт, үс төгүл тыыннааххыт. Ол сэрии, уот кураан сыллара биир кэмҥэ мэҥээстэн кээлтэрэ. Өлүүттэн ийэ сир ытыыра, аччыктаан бар дьоммут ытыыра. Көҥүл, Дьол туһугар өлбүттэр, өлбөттөр сүрэххэ тыыннаахтар. Үйэлэр тухары үрдүктүк кытыаста умайар кыымнаахтар. Тэҥэ суох хабараан хапсыһыы, ол этэ дьуулаан суол кыргыһыы. Сир халлаан уотунан умайар, өлүк, хаан уу курдук кэһиллэр. 100 омук бырааттыы дьулуура өһүөннээх өстөөҕү кыайбыта. Ийэ сир дьэ өрө тыыммыта, халлааммыта, көмүс күн тыкпыта. Кыргыһыы толоонун иһиттэн эргиллэн кэлбэккэ хаалбыттар. Эһиэхэ өрөгөй ырыатын норуоккут өрүүтүн ыллаатын. Уруй буоллун, уот балысхан уордаах сэрии сорун көрбүт, сиэмэх фашист үөрүн кыайан дойдуларыгар төннүбүт саха хорсун буойуннара, чулуу ньургун боотурдара. Бэлэххэ анаан оҥоһуллубут анал холбуйалаах түөрт саҥа кинигэ Мэҥэ Хаҥаластар Сталинград иһин кыргыһыыга Ини-биилэр Аҕа дойду көмүскэлигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун буойун суруйааччылара Уонна «Вечная память, матерям победа» диэн ааттаммыт кинигэлэр улууспут төрүттэммитэ 90, Улуу Кыайыы 75 сылыгар уонна Устуоруйа уонна Ытык өйдөбүл сылыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон үбүлээһинэн бэчээттэнэн таҕыстылар. Дириҥ ис хоһоонноох, иитэр-үөрэтэр суолталаах өйдөбүнньүк саҥа кинигэ Мэҥэ Хаҥаластар Сталинград иһин кыргыһыыга Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Роман Гаврильевич Васильев аатынан Мэҥэ Хаҥаластааҕы кыраайы үөрэтэр музей фондатын үлэһитэ Нина Иннокентьевна Никанорова кинигэни хомуйан оҥордо. Сталинград сэриитин туһунан кинигэ тахсара наадалаах курдук буолан хаалбыта. Тоҕо диэтэххинэ бастакытын ити сопхуостарынан сэрии ветераннара кыттыбыттарын икки кинигэтин таһаарбытым кэннэ бу Иван Петрович Петисин туохтаабыта көрдөспүтэ. Нина Никитьевна бу Сталинград сэриитэ наһаа сэриигэ туох быһаарыылаах кыргыһыы дии. Ону онно кинигэ оҥорбоппут дуо диэбитэ. Ону мин үрдээҕин туохтаан били элбэх докумуону хаһыахха наада, хайыахха наада диэммин чэ бээ докумуоннарбын чөкөттөхпүнэ этиэҕим оҥорорбун оҥорбоппун диэбитим. Эмиэ оннук үлэлии сылдьаммын атын сопхуостарым кинигэтин Бастаан икки кинигэни Ленини оҥорбутум, онтон үһүс кинигэ герой, геройдар киэнэ буолбута. Ону эмиэ оҥорон бүтэрбиппит. Онтон Төрдүс кинигэ Байкаловтар киэнэ буолбута. Ол эмиэ тахсыбыта. Ону ити элбэх баҕайы үлэҕэ баттата сылдьаммын бу Сталинграды соҕуруу оттон юбилейын чуут аһаран бараммын син биир оҥорон бүтэрдим. Бу кини бэчээттэнэн кэллэ. Онон үрдэҕин үөрэ сылдьабын. Ол гынан ото хакасчытым уол миэһин хомолтолоох буолан баран ото кыттыбыт дьоннор, сэриилэспит дьон оҕолоро көрөннөр астыныахтара диэммин бэйэм хайдах эрэ бүччүм санаалаахпын. Мин бу кинигэни оҥорорбор, конечно, хайа да кинигэни оҥорорбор элбэх киһини привлекайдаан, элбэх туох ахтыы түмсэн оҥоробут. Ону бэчээттээһиҥҥэ миэхэ Мария Клементьевна Попова постоянно үлэлэстэ уонна Егорова Татьяна Ивановна бу дьиэ баар үлэлиир дьоннор. Мин буоллаҕына докумуонун онтон-мантан түүннэри-күнүстэри кырыйан, көрдөөн уонна урукку бу архив карточкатын илдьэ хаалбытым, онон көрөммүн баар дьону барытын туохтаан исписоктаан иһин ыламмын отто ити докумуонунан сирдэттим уонна оттон тыа нэһилиэктэрэ эмиэ бэйэлэрин дьоннорун туохтаан били Сталинградка сылдьыбыт дьону кинигэ оҥоробут диэбиккэ онно эмиэ биэртэлээбиттэрэ инньэ гынан оттон уопсай оройуон хамсааһынынан таҕыста диэххэ сөп. Кинигэлэр биир комплект подарочнай буолбуттарын көрөммүн үрдээн үөрэ уонна астына сылдьабын. Тоҕо диэтэххинэ, бу маннык буолбута хайда эрэ сонун баҕайы уонна оттон кинигэ барыта бииргэ баара астык буолла дии. Нина Иннокентьевна, дьэ бу элбэх киһи дьылҕатын, элбэх киһи олоҕун эн ырытан, маннык ааҕан биллэҕиҥ дии. Дьэ бу манна эн эн бэйэн олоххор ордук ким олоҕо бу сэриигэ барбыт киһи дьылҕата эйиэхэ чугаһый, баҕар туох эрэ түгэннэр бааллара буолуо, ити туһунан кэпсии түс эрэ. Онтон оройуон сэрииһиттэрин барытын бүтэрэн олоробун дии саныыбын. Ону ол дьон дьылҕата диэн дьэ арааһынай. Онтон бэйэм лично эмиэ туохха дьиибэ түбэлтэ түбэһэ сылдьыбытым бу Моорук суола Моорук буолбатах Герой суолатыттан баран сэрииттэн эргиллэн кэлбит Колесов Еремей диэн киһи быһыылаах. Ол киһи холобура ити кинигэ оҥоро сырыттахпына Лениннары ото постоянно хаартыскалары көрөбүн онно ол кини Ытыы баҕайы эрэйдээх харахтаах киһи обычно дьону көрөрүм курдук көрөн аһарбытым. Онтон арай түүлбэр киирдэ. Уонна миигин эккирэтэ сылдьар ону ну куттанан өлө сыһаммын уһуктан кэлбитим тыы диэн олох натурально сэриигэ сылдьар киһи таҥаһа уһун уһун баҕайы шиниэллээх уонна кыһыҥҥы бэргэһэлээх Уонна оттон туох эрэ рюкзак дуомнаах онтукатын үһүкпүтүнэн миигин эккирэтэ сылдьар туох диэн баҕарбыта дуу, хайаабыта дуу билбэтим буолан баран мин ону куттанан уһуктан кэлбитим уонна маннык моһуоктуур эбит дии санаабытым. Онтон кэнники ол Лениннары оҥоро сылдьан, онтон геройдары оҥоро сылдьаммын эмиэ кинини Түһээн эмиэ көрбүтүм, онон бу киһи туох эрэ чахчы даардаах киһи быһыылаах диэн бэйэм өйдүүбүн. Ини-биилэр Аҕа дойду көмүскэлигэр. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ биир дьиэ кэргэнтэн ыҥырыллан сэриигэ кыттыбыт, үлэ фронугар сылдьыбыт ини-биилэр бойобуой суолларын, олохторун кэпсиир, кинилэр үтүө ааттарын үйэтитэр кинигэни Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Татьяна Ивановна Артемьева хомуйан оҥордо. 27 нэһилиэк кыраайы үөрэтээччилэриттэн материал хомуйбуппут. Онуттан тыһыл курдук, биир сыл курдук быһа холуйан буолбута бу материал хомуйуллуута. Онуттан сорохтор үрдээх үтүө хуостаахтык маннык үлэлэспиттэрэ. Ол курдук эрдэттэн олох барыта бэлэм үчүгэй краеведтардаах нэһилиэктэр Дьаҥхаады, Бэдьимэ уонна Төхтүр олох эрдэ барытын оҥорон биэрбиттэрэ кинилэргэ уже барыта бэлэм этэ. Оннук уонна сорохтор библиотекардар көмөлөспүттэрэ уонна туох сорохтор дьаһалталар специалистара көмөлөспүттэрэ олор уопута суох буоланнар наһаа оннук материал хомуллубута тиһинник. Онон оттон бу биһи кинигэбит таһаарыыбыт сыала-соруга диэн. Бу тугу ини-биилэр биир дьиэттэн сэриигэ баран кыттыбыт уонна онно сырдык тыыннарын биэрбит ини-биилэр ааттарын үйэтитии диэн этэ бу кинигэбит сүрүн сыала-соруга. Онон сылбыт-сорукпутун ситтибит. Сүрбэһиттэн нэһилиэк уолаттара бу кинигэҕэ киллэрэлэннилэр. Бу ханнык баҕарар кинигэ таһаарарга сүрдээх элбэх санаалар киирэллэр. Ол курдук бу матырыйаалы үөрэтэ сылдьан хас биирдии уолу барытын кыһалламмыт оттон били төрөөбүт сылларын барытын чуолкайдыы ийэлэрин аҕаларын кытта чуолкайдыы сатаабыппыт. Онно туох диэн санаалар элбэх санаалар киирэллэр. Ол курдук элбэх киһи биһиги тон маннык диэн баар эбит. Миэхэ Тарбукин Иван Николаевич диэн саамай бастыҥ кыраайы үөрэтээччим биирдэ наһаа суолталаах иһитиннэрии оҥорбута. Ол курдук биһиги Мэҥэ Хаҥаластар бу куораттан чугас олорор буоламмыт сэриигэ хаамай элбэх киһибит кыттыбыт дьиэ. Туох барытын улуустартан, оройуоннартан хаамай элбэх киһи биһиэхэ кыттыбыт. Тоҕо диэтэххэ куораттан чугас буолан бу киһи былаана сэриигэ барар киһи былаана туолбата данаар биһиттэ ылаллар эбит сөп. Ити үрдээх хомолтолоох уонна үрдээх ыарыылаах боппуруос. Уонна тэбээбит дьоммутун аһан туохтуубут, үрдээҕин аһыйабыт. Аны буоллаҕына биир дьиэттэн биир да уолу хаалларбакка барыларын ыҥыран бараллар. Саатар биир эмит ыарыһаҕы, биир эмит били тугу диэбит курдук мөлтөх оҕо хаалларбаттар. Барыларын илдьэ бараллар. Түөрт уоллаах киһи түөрт уолуттан илии оттон хаалар. Хаамай кыһыылааҕа, абалааҕа ити бар онно оройуон дьаһалтата ол онно кыайан көрөр да кыаҕа суоҕа эбит дуу или оннук көрөр сыал-сорук турбатах дуу ыал ыалынан буруолара хабыллан истэн халбыт ыаллар бааллар. Хаамай кыһыылааҕа, абалааҕа ол баар. Уонна Мин өссө биири бэлиэтиэхпин баҕарабын уонна кыраайы үөрэтээччилэрбэр билигин мин бэйэм ити Мэҥэ Хаҥалас краеведтара диэн туох НКО тэрилтэ общественнай тэрилтэ салайааччыта буоларым быһыытынан кыраайы үөрэтээччилэрбэр билигин саҥа сыал-сорук туруорабын. Ол курдук сураҕа суох сүппүт киһи наһаа элбэх биһиги улууспутугар. Ити наһаа абалаах, кыһыылаах уонна эрэйдээх суол буолар сөп. Бу 75 сыл устатын тухары ким даҕаны бу боппуруоһунан дьарыктаммакка билигин даҕаны ол хураҕа хохуппүттэнэн сылдьаахтыыллар. Онуттан билигин хаҥа техника үйэтэ буолан сайтарга киирэннэр дьоннор мин балай да элбэх киһини билэбин дьоннорун били госпиталлартан онтон да атын сайтартан киирэ элбэх сайт бар киирэннэр булуталаатылар. Ол курдук билигин улахан хамсааһын оҥоһуллуон наада тоҥороору сылдьабыт бу хураҕа хохуппүттэри хаама элбэх отон төһө кыалларынан барыларын була сатаан хаҥа кинигэ туга баһылҕыыта ол буолуо диэн аныыбын билигин оннук сыал-сорук туруора сылдьабын. Ити наһаа кыһыылаах-абалаах суол. Онтон биһи улууспутуттан буоллаҕына билигин туох алта памятниктаахпыт, только үксүлэрэ хаҥа то биир эрэ барыта олох уруккулар эргэлэр ол буоллаҕына оттон нэһилиэктэр бэйэлэрин оҥорбуттар уонна аймахтар оҥорбуттар диэн. Биһиэхэ буоллаҕына бу бастакы баазараттан түөрт ини-бии Поповтар Холобура, бары кэлбэтэхтэрэ диэн биһи билэбит. Алтаттан үс Павловтар кэлбэтэхтэрэ уонна Холгуматтан үс Соловьевтар уонна бу Лоомтукаттан алта Ларионовтартан холобура үс киһи төннүбэтэҕэ. Дьабылга буоллаҕына сэттэ Стручковтар диэн уолаттар баалларыттан холобура биэс уолу кытта биир сиэннэрэ кэлбэтэхтэрэ. Итини эрдэ ким даҕаны үөрэппэтэх. Уонна оттон бары билэрбит курдук Табаҕаттан бу түөрт Климентовтартан үстэрэ эргиллибэтэхтэрэ. Ити биһиги саамай бу күннэргэ билэр уонна уоспутуттан түспэт оҕолор туохтарбыт уолаттарбыт араспаанньалара. А так олох туохтаан сирийэн үөрэттэххэ ити үһүс үс оҕотун сүтэрбит ыал элбэх. Алтан Павловтарын туһунан Расторгуева Валерия Васильевна наһаа үчүгэй кинигэ суруйбута. Гаушева Парасковья Петровна Поповтар тустарынан кинигэ таһаарбыта. Ити итинник эмиэ бу элбэх бииргэ төрөөбүттэргэ кинигэлэр тахсаллар эбитэ буоллар, оҕолор онно кыттаннар, холобура, эһэлэрин, хос эһэлэрин ханна көмүллүбүттэрин аатар ааттарын-суолларын үчүгдүк билиэтилэр диэн саныыбын уонна мин сайт оҥорбут киһи диэн туохтаахпын билигин былааннаахпын. Ол онно холобура бар материалы киллэрэн баран, өссө били сиппэтэх материалларбытын онно киллэрээри уонна элбэх киһини онно били үлэлэтээри кыттыһыннараары гынабын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун буойун суруйааччылара. Буойун суруйааччылар ааттарын үйэтитэр кинигэ альбому Иннокентий Михайлович Сосин аатынан Мэҥэ Хаҥаластааҕы кииннэммит библиотечнай ситим библиографа Надежда Васильевна Сидорова оҥордо. Бу кинигэни дьиҥинэн санаабытым ыраатта, оҥоруох буолбутум. Уонна бу Кыайыы 75 сылынан дьэ санаам туолла диэххэ наада. Биһиэхэ оттон уопсайынан сэбиэскэй Союз суруйааччыларын чилиэннэринэн үс суруйааччылаахпыт биллэр. Семен Осипович Никифоров, Степан Иванович Тимофеев уонна Николай Иванович Степанов-Ноорой. Ону таһынан сэриигэ сылдьыбыт эмиэ суруйааччылардаахпыт биллэр көстөр Бэрт Хара, Роман Атласов диэн бары билэр Майаҕастыыра олору киллэртээтим. Уонна туох били сэриигэ барыан иннинэ бэчээттэнэн испит наһаа талааннаах уолаттар бааллар эбит. Иван Анисимович Сергеев-Тообус уонна Иннокентий Зыков уонна Николай Иванович Устинов диэн уолаттар. Бу уолаттар сүүрбэ эрэ аастарыгар барбыттар, сэриигэ уонна онно өлөн хаалбыттар. Ата кинилэр бэчээттэнэн испиттэр Кыымҥа, Хотугу улууска оччотооҕу хаһыаттарга, сурунаалларга уонна кинилэр айымньылара наһаа маннык сүтэн хаалбатын диэммин хайаатым. Сүтэн незаслуженно сүтэн умнуллан хаалыы диэммин санааттан бу кинилэри манна үйэтитэр сылтан бу кинигэҕэ киллэрдим кинилэри эмиэ. Надежда Васильевна, бу кинигэҕэр ханна да киирбэтэх, урут кинигэҕэ киирбэтэх чахчылар, сыыпаралар бааллар эбит. Дьэ, бу маны хайдах буллун, сиһилии кэпсээн. Бу холобура Иннокентий Яковлевич Зыков били эппитим дии кини олох эдэр сааһыгар сэриигэ баран баран өлбүт уол сүүрбэ икки эрэ аастааҕар. Бу кини туһунан мин били память диэнтэн киирэммин, подвиг народа диэн сайтартан киирэммин ыллым. Бу туохха ыҥырыллыбыт докумуона баар эбит архивта. Ону бу информация донесение диэн өлбүтүн туһунан биллэрии биллэриитэ баар эбит уонна уола бу бойобуой суола хантан ханна айаннаан тиийэн аһаа өлбүт өлбүтэ туһунан онно суола баар эбит. Бу уол буолана наһаа талааннаах уол. Кини сэрии буолбатаа эбитэ төннөн кэлбитэ олох арбита курдук дьикти баҕайы тыллаах-өстөөх олох атын тыллаах-өстөөх поэт эбит. Тыллара олох атын баайылар. Биллэр-көстөр поэт буолан тахсыаҕын. Биллэр-көстөр олох поэт буолан буолуохтаах киһи хаалан хаалбыт эбит. Холобура бу маннык диэн: Эрэн былыт ырыаһыта этэр кырыыс андаҕарбын, улуу барык тойуксута уордаах дьайыҥ тылларбын, унаар тайҕа муорҕата эн тылларгын истиэҕэ, барык туман киэһэлэргэ иһиллиэҕэ, сэргиэҕэ диэн ханна эрэ атын баҕайы тыллардаах былыт ырыаһытыгар диэн аата даҕаны атын дии. Бу маннык бу туох наһаа миэхэ көмөлөстө бу сайт подвиг народа диэн. Аты типа таабус мурияччыга мурияччы ханна көмүллэн хатарын Бу маны буоланна аһаа бу таабус буолана туохха өлбүт эбит. Көмүс уҥуоҕа Калуга уолан Дзержинскэй оройуону Никольская дэриэбинэҕэ сэриигэ өлбүт саллааттар иннэригэр хараллан сытар диэн информацияны көрөн бараммын мин бу интернеттэн көрдөҕүм дии. Бу Никольская дэриэбинэҕэ ханна хайдах баар эбитий диэммин онно булан ылбытым. Бу манна бу Никольская дэриэбинэ ортотугар турар эбит бу. Ол сана интириэһинэй баҕайы материал иһин хомуйарга олох суох материаллары иһин булаттаатым. Холобура бу бэрт хара туохха сылдьан армияҕа сылдьан наар хотугу улууска хоһоон бөҕөтүн ыытар эбит. Ол хоһоонноро холобура онно сорохторо олох бэчээттэммэккэ сылдьаллар эбит. Ону ол ити туохтан ол сэрии сыллардааҕы хотугу улуустартан мин буллум ол хоһооннору элбэх баар хоһоон ыытар эбит. Вечная память матерям Победы Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын учууталлара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара Надежда Гаврильевна Черкашина уонна Оксана Егоровна Давыдова кинигэни бэчээккэ бэлэмнээн матырыйааллары түмэн оҥордулар. Оскуолабытыгар Искорка диэн поисковай этэрээт тэринэн үлэлээбиппит номнуо 10 сыл 10 сылы чугаһаата. Ол курдук биһиги история учуутала Надежда Гаврильевна Черкашина уонна мин, Оксана Егоровна Давыдова, нуучча тылын учууталабын. Бу поисковай этэрээти салайан үлэлэтэбит. Манна бу поисковай этэрээткэ бэһис кылаастан 11 кылаастарга дылы. Кыраайы үөрэтиини, нэһилиэктэр историяларын интириэһиргиир оҕолор киирэн үлэлэһэллэр. Биһиги үлэбитин саҕалыахпыт иннинэ маршрут толкуйдаабыппыт. Ол маршруппут бастаан нэһилиэк историятын үөрэтэр музейдарга, архивтарга, библиотекаларга, ветераннар советтарыгар, буойуттар аймахтарыгар сылдьан сылдьыы туһунан маршрут оҥостубуппут. Бу проект сыалынан буолар Иккис Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт буойуттар ийэлэрин олохторун чинчийии, үөрэтии, кинилэр сырдык ааттарын үйэтитии буолар. Бу сыалы ситиһээри биһиги маннык үлэлэри үлэлээн толорон кэллибит. Холобура, архивка үлэлээһин, үөрэнээччилэрбитин архивка хайдах үлэлиири үөрэтэн, материал мунньан, Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музейга экспозиция быһыытынан туруорбуппут. Улуус олохтоохторугар, үөрэнээччилэригэр анаан. Оҕолор күүстэринэн галерея матерей Победы диэн сайт үлэлэппиппит. Уонна Саха радиотыгар студия ыалдьыта диэн радиопередачаҕа бу прямой эфиргэ биһиги бу проекка үлэбитин сырдаппыппыт. Ытык ийэлэр олохторун үөрэтэр сыаллаах нэһилиэктэринэн айаннары тэрийбиппит. Онно буойуттар аймахтарын көрсөн кинилэр тустарынан ахтыылары хомуйбуппут, видеоматериаллары устубуппут. 2014 сылтан поисковай этэрээт чилиэттэрэ кыраайы үөрэтэр музейдар фондаларыгар, маннык Мэҥэ Хаҥалас архивыгар, Саха Республикатын национальнай архивыгар, республика национальнай библиотекатыгар үлэлээн ытык ийэлэр тустарынан элбэх материаллары мунньубуппут. 2015 сылтан национальнай архивка уонна Мэҥэ Хаҥалас архивыгар оҕолору үлэлэтэ үөрэттибит, архивка үлэни тэрийдибит. Национальнай архивка 38 описка Хеттонус нүөмэрдээх фондаҕа Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас улуустар нэһилиэктэрин 1927-28 сыллардаахха оҥоһуллубут посемейнай списоктарын үөрэтэммит, онно ону буламмыт биһиги элбэх материалы онтон ыллыбыт. Холобура, иккис Тыыллыма нэһилиэгэ докуменнара 392 фондаҕа хараллаһыталлар, 351 фондаҕа Тараҕай нэһилиэгэ, итинник хас нэһилиэк аайы фондалара тус-туһунан, ону киирэн көрөммүт биһиги. Бу списоктартан ийэлэр ааттарын, төрөөбүт сылларын, күннэрин, ханнык колхоз чилиэттэрэ буолалларын, дьиэ кэргэннэрин састаабын биллибит уонна 14 ханна даҕаны сурукка киирбэтэх ийэлэр ааттарын буллубут. Саллааттар төрөөбүт күннэрин точнайдаан биэрдибит. Араас кинигэлэргэ атын-атыннык киирэн хаалбытын холобура ити докумуоннарынан көрөммүт биһиги көннөрүүлэри оҥордубут. Барыта 75 ийэ ытык ийэ аата. Бу иккис Аҕа дойду сэриитигэр оҕолорун сэриигэ атаарбыт ытык ийэлэр ааттарын үөрэттибит уонна бу кинигэҕэ киллэрэн биһиги кинилэр ааттарын үйэтиттибит. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ ситиспит кыайыыбыт суолтата үйэлэргэ өлбөөдүйүө суоҕа. Хас үүнэр көлүөнэ ахсын Ийэ дойдуга муҥура суох таптал, бэриниилээх буолуу, хорсун быһыы уонна героизм үтүөкэннээх чаҕылхай холобурун быһыытынан сыаналаныаҕа, ахтылла туруоҕа. Бу кинигэлэр тахсыбыттара, сүрэхтэммиттэрэ бу кэнчээри ыччаттарбытыгар өйдөбүл уонна история памятниктар буолаллар. Онон туох баар суруллубут барыта суоруллубат диэн өйдөбүллээх. Бу хас биирдии нэһилиэккэ билигин олус күүстээх кыраайы үөрэтээччилэр бааллар, олортон бииртэн киэн туттабыт. Кинилэр баар буоланнар билигин туох баар материал барыта этэҥҥэ хомуллар. Бу кэнники кэнчээри ыччат бэйэтэ ылан ааҕарыгар диэн уонна Ол ааҕан били кинилэр өссө даҕаны бу темалар холобура үөртэллэ иликтэр. 100% холобура бу сураҕа суох сүппүттэри үөрэтии диэн уонна кинилэр ааттарын үйэтитии диэн үлэҕэ бу кэнники бу кинигэлэр нөҥүө кинилэр ылсан үлэлиэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит. Аҕа дойду Улуу сэрии түмүктэммитэ 75 сыла. Ийэ дойдуларын өстөөхтөн көмүскээбит эһээлэрбит, эбээлэрбит хорсун быһыыларын умнуо суохтаахпыт. Биһиги бүгүҥҥү көлүөнэ, үүнэр кэнчээри ыччаппыт, көҥүлбүт иһин охсуспут, олохторун биэрбит хорсун дьоммут ааттарын ааттатан, кэлэр көлүөнэлэр билиилэригэр таһаарыахтаахпыт. Бу кинигэлэр биһиэхэ дьиҥ өйдөбүнньүк буолаллар. Мин история учуутала буоларым быһыытынан бу дириҥ ис хоһоонноох кинигэлэр үлэбэр туһалыахтара. Үөрэнээччилэрбэр сэрии историятын сиһилии билэллэригэр көмө буолуохтара диэммин эрэнэбин. Кинигэлэр автордарыгар улахан, махтал, улахан махталбытын тириэрдэбит. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Бу саҥа кинигэлэри биир дойдулаахтарбыт көннөрү ааҕан кэбиһиэхтэрэ суоҕа. Сэриигэ кыттыбыт хаан-уруу аймахтарын туһунан билэн, үгүһү, элбэҕи эргитэ саныахтар дии саныыбыт. Үйэлээх өйдөбүнньүк үйэлэргэ сүппэт.